Umhlobo wami kodwa ulele. Indaba le evuswe uNkulunkulu kulomuzi waseMaritzburg ayizile nezinto eziningi, izele ukuzovusa abalele. Uthi vuka, sesiseGoli, sesishintsha indawo. You are still the same person, but the place has changed. Sekunomunye umoya la, nelanguage yalana seyigcwele omara, because sesisukile KZN, sesise Johannesburg, sesisukile kuma dimensions enyama, sesikumoya. Athi umpostoli Paul address abaseFeso, athi njengaloku niphila kumoya, ngoba kumoya phela kuyaphilwa bafowethu, akuphunywa kungenwa, but ila sihlala khona. Uthi ke njengaloku nihlala kumoya, hambani ke nikumoya. Kusho ukuthi lokho okungaphakathi must be worked out, kubonakale ngaphandle. Uamen waseMaritzburg mncane kakhulu. Asiphinde sithi ku-eta ayibonge inkosi. Now there's something, uma ulibheka closely leli verse, ukuthi la, in as much as God was comforting Israel, ministering restoration, khuluma ukubuyiselwa kwezinto, ifuture ya Israel, kodwa leli verse leli, it applies to you and I, because singu Israel wakomoya. Now, oh my God, lezethembiso lezi, Apostle Paul uthe nakuba izethembiso zikaNkulunkulu ziziningi kangaka, kodwa kuKristu singuyebo futhi ngaye singu-amen. Bazalwane bami, leli gama elithi zinguyebo lisho ukuthi zigcwalisiwe. That word, they are yes, loya yes ngokuthi they've been fulfilled. So sisezethembisweni ezigcwalisiwe. Fundisa uNgcobo, umphathi wohlelo, umhlobo wami, uquote uIsaiah 59 uverse 19, othi when the enemy comes in, wathi like a flood, the Spirit of the Lord shall raise the standard. Ngenxa yesikhathi sethi angiyinqamulele lento lapha, ngoba uNkulunkulu bethembisa ezikhathini, akhombisa izikhathi ezizayo kwi-Old Testament. Bayazi abaningi ukuthi iTestament elidala laliyisithunzi saloko kwakuza. Laliyini, bazalwane? Sithunzi. Ingakho uthola lo mbiko wezwi noma lo mbiko wevangeli likaJesu, uthola uza ngeyithunzi, ngamathunzi, in shadows and types, nezingathekiso. Ufunde nje isitori eTestamenteni elidala, kukhulunywa ngoIsaac, uyise ayonikela ngayintaba, kanti hayi, nguKristu. Ingakho uJesu mefika uthi yonke lemibhalo le ikhombe kimi, ifakaza ngami. So and asingalenzi iphutha, abafowethu, lokubambelela ezithombeni, sigcine simisishe yena lo omkhulu kunoSolomon ofikile. Asingalenzi iphutha, sigcine sibambelele kuDavide singambonanga uKristu, sigcine sibambelele kuMose singambonanga uKristu. Sigcine ngatshela omunye, athi mina ngifuna baba, one of my daughters in the faith, athi ngifuna nje ukufana noEsther, nokwathi uDeborah, athi ngifuna ukufana noDeborah wasemandulo. Athi kuyena, athi uyazi yini ukuthi uDeborah na ungamenzela i-interview manje, angathi naye ufuna ukufana nawe, because yena akayazi lento kaNkuluNkulu ohlala kuye. Bible lithi baphenyisisa, basibonela kude lezi zinto. They long for such. When usufike khona and this standard kel atopa, istandard sebandla nguKristu. Uma ungangikholwa, wofunda uEphesians 4, funde from verses 11, you will realize ukuthi yonke lento yevangeli, konke lokho esikwenzayo kusiyisela kumuntu. Oh my God, akusiyisi nje endaweni kuphela. Ngiyakubona ukuthi ujabulela ukuthi ngelinye ilanga uyohamba ey'tradweni zegolide, kodwa lalela, ultimately uNkulunkulu unomuntu in mind, and igama lalo muntu nguKristu Jesu. Our destination is not just heaven, our destination is a person. Umuntu athi umpostoli Paul abhala ngaye, akhuluma ngaye eAthens, athi kuye siyaphila, athi kuye siyahamba, athi kuye futhi siyazithola. Ah, bazalwane, istandard sethu leso. And why mfundisi Magagula uthi uKristu uyistandard? uKristu uyistandard ngoba iBhayibheli lithi wazithoba. Nawufunda uPhilippians 2, wazithoba lento yobuNkulunkulu, noma ayenguNkulunkulu kodwa akayibonanga kuyinto yokuphanga, kodwa wazithoba kwaze kwaba sekufeni, ukufa kwesiphambano. Then God wamphakamisa, wamnika igama lazotho makhatheya, wamnika igama elingaphezu kwamagama onke, ukuthi uma like labizwa nje, somebody say Jesus, uma like labizwa leli gama, onke amadolo asemhlabeni, onke amadolo asezulwini, onke amadolo angaphansi komhlaba. No, awulibize ngoba linayo nento yokumthunuka uSathane. Ithi Jesus, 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 Jesus. No, awulibizi njengathi libizwa ipolitician. Cha, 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 libizwa umntwana kaNkulunkulu onalo omkhulu kunosezweni. Awulibize, ithi Jesus. Uyazi ukuthi libhidliza inqaba zikaSathane, licima imicibisho levutha. Libize leli gama ungesabi. It's our family name. Say Jesus. It's our family name. It's our family name. Yebo, linamandla. It's our family name. Oh Jesus. Athi ohlabele kahle liphathe. Oh Jesus. Uliphatha indlela yonke. Thina amaqhawe sendula aliphatha. Yes, Lord. Laba udondolo lwawo. Oh Jesus. Now lalela, ngesikhathi uNkulunkulu emphakamisa uJesu, uNkulunkulu waye raise standard se new creation. Hawu, ibese kuyashintsha leya ndaba kaIsaiah 59 verses 19 ethi uma isitha siza njengamagagasi. Ishintsha kanjani? Ayishintshi ukuthi isitha ngeke siseza, but isishintsha ngokuthi istandard asisazolinda ukuthi kufike isitha. Senyuswe kuqala mhla uJesu le wakhazimula, uJesu layele. Wathi kuphelelele, kufeziwe. Asithandazeni. Siyabonga. Asisalindi ukuthi uzunqandwe ngenhlupheko, sesivele senyuswa le standard. The standard is too high. Ukufa, ukubethelwa, Oh Jesus. ukumbelwa kanye nokuvuka nokwenyuka nokuhlala kukaJesu esihlalweni after uvuko lwakhe kwakukwenyuswa kwestandard. Awusenyuka bafowethu, senyuka. Okay, mfundisi Magagula, senyuka ke standard, thina singenaphi lapho? Izwi lenkosi lithi safa na, lithi sangcwatshwa na, lithi savuswa na, lithi sahlaliswa na. So ngithande lesingisi lithi God gave us a joint sitting. A joint sitting, angazi, a joint sitting, a joint. Joined, joined. La akhona sikhona, la ahleli khona sihleli khona, la abusa khona sibusa khona, la anamandla khona sinamandla khona, sihleli naye. Haleluya. Sihleli naye. Aze aba late amadimoni. Angiphinde lento engiyishoyo, baze ba late abantu bamakhandlela, zaze za late izimpi ey'hlasela wena, zifike i-standard sesenyusiwe. Ela kusala, ela boshatala, ela bokashatala. Awezwa amandla kaNkulunkulu. Shela baba boshatala. Noma yini uSathana ayiphonsa kuwe manje isishaya. Jesus. No, anginandaba ukuthi inhlebo, anginandaba ukuthi wenzelweni, kukhulunyweni ngawe, but zonke le micibisho lishaya ngaphansi, ishaya ngaphansi. Hallelujah. Ishaya ngaphansi, ishaya ngaphansi, because the standard has already been raised. Oh, now uthi ke kumina uMoya oNgcwele, uma sivuswa sivuselwa kwi-standard esikhushuliwe. Mhlawumbe sesingathandaza sambe njengaloku sivuswa sivuselwa to the risen glory. The standard is too high. Jesus. It's too much even for COVID. It's too much even for the devil himself. It's too much for even abakhandi besitha, abakhandi be-COVID. Abazi nabo kwenzakalani, because nginazo baya, because the standard is too high. No, ake sisebenzise school fees. Ngifuna sehle kule ntaba, singehli kule standard anekadongaze, because the standard It's too high. Lalela, le order yaseTestamenteni elidala ithi uma isitha sifika, elesingisi lithi "when the enemy comes in". Ngiyazi sivame ukulihlanganisa lela verse, sithi "when the enemy comes in like a flood". Cha, the enemy cannot come in like a flood, but lithi "when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord". When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises the standard. Yes, Lord. But vumelana noPholoba uma sizothi le standard sesaraiswa ngokufa nokuvuka kaJesu. Hallelujah. Now isitha uma siza si iyaphela lento esenza ukuthi akusho ukuthi sesi exempted from ukulingwa nezimpi, but sibhekana nezimpi sesikwi standard esiphakanyisiwe. Yamakhothaba la before sifike, ingakho phela ucula iculo labantu ababuya khona usaya. Ucula iculo labantu ababuya empini sebanqobile usaya khona. Une hearing on Monday, khanazeya. Une hearing on Monday, wazi ukuthi kune possibility yokuthi ususpendwe emsebenzini, kodwa uzwakala uthi "It is well with my soul", because ucula oh, "Inqobile inkonyama kaJuda, ah, inqobile, inqobile." Hawu, hey, yini kanti beniyowenzani entabeni? Hayi, asikwazi okuningi. Le ntaba yaseMaritzburg kaPakisi asikwazi nokutheka abantu, kodwa esaziyo ukuthi inqobile ingonyama. Inqobile. Asinandaba ukuthi ngama-theories around the mountain prayer, kodwa sinendaba ukuthi khona into eyenzekayo njalo uma silapha. Ay, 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 ay. Asinandaba ukuthi ithini order. Whether ubani obeke ama structure, asinandaba nayo yonke lonto. Into esiyaziyo ukuthi inoNkulunkulu lanto, igcwele uThixo. Now lenkazimulo kaKristu ayifani nale kaMose, ngoba le kaMose wamboza ubuso, yayibalekelwa abantu. Le kaMose yayi-too much ebusweni bukaMose. Uyazi ukuthi naye uMose wayengakhuphukeli ukuyokhulekela inkazimulo phezulu. No, he had no agenda. Waresponda kwi-call. Sebangizwile abanye. UNkulunkulu owayesentabeni asendaweni ephakeme wambiza wakhuphuka. Wenze njani when God calls you to a higher place? Ukhuphuka nama prayer requests. Moses akakhuphukanga nama prayer requests. Moses wakhuphuka nje athi ngiya kuNkulunkulu. And uma fika lapho wahlala noNkulunkulu for 40 days and 40 nights. Lalela ke. Ngiyazi abaningi bazi ukuthi Moses wayefastile 40 days and 40 nights. But uyazi ukuthi wayengayiplananga. Yenziwa ubukhona. Yenziwa ifellowship. Wahlala noNkulunkulu ngoba na uhleli kahle naye. Please come, man of God. Na uhleli kahle naye, i-appetite yaloko kunye Oh Jesus. iyaziphelela. Libala noJesu ngoba nxuka yonke imhambo yakho iyakugugu ukubilunge ukuba ilunge fanele nabantu babone Wahlala uMose noThixo, waphela i-appetite ye-breakfast, waphela i-appetite ye-lunch, waphela i-appetite ye-supper, lwaphela iviki lokuqala, laphele lesibili, laphele lesithathu, laphele kanti ngesikhathi ahleli noNkulunkulu, uNkulunkulu uyazesulela kuye, ngoba awukwazi ukuhlala naye angazesu. Hallelujah. Awukwazi ukuspenda isikhathi naye angazesuleli. Kanti uNkulunkulu uyambhixa alethe bashatha. Kanti uNkulunkulu uyambhixa ngenkazimulo, ngeweight, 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 ngeweight. Ukhuphuke kalula njengomfanyana nje oholayo, but umehla wehla neweight. Bathi uma bambheka bathi, let me just uma ehla nabathi hayi hayi Moses, hayi, asimboza ubuso ke okungenani. Lalela, ngesikhathi bamboza ubuso, Bible later on umpostoli Paul uyachaza ukuthi bambozelwani ubuso. Uthi ngoba lenkazimulo yakhe yayiphela, kwakuyinkazimulo ephelayo. So at least uma bambozile angeke babone noma isihamba. At least ngona imbozwe ukuthi noma isisukile ngoba yephelayo, bangabona. Kodwa ngapha uKristu, umpostoli Paul mechaza kubaseKorinte uthi thina sibheka ngobuso obwambuliwe. Awu, uthi elesiNgisi with an unveiled face Yeah, Jesus. we behold the glory of God. Bese sizibona la kulesibuko senkazimulo. Yes, Lord. And Bible lithi we are being transfigured. Yes, Lord. We are being transformed. Yini lena ekwenza ubala iminyaka engaka usindisiwe kodwa alukho ushintsho? Jesus. Uhlala nobani? Who do you spend your time with? What do you spend your time with? Ngoba lento ayibukile iyona othatha isimo sayo. Yayazi chameleon unwabo. Unwabo mina ngangicabanga ukuthi luthatha isimo sendawo oluhleli kuyo. Angisho lushintsha ama colors. Ngangithi mina uma lihlele esigodweni esibrown luba brown until bangifundise ukuthi eh unwabo luthatha ukhala walento luyibhekile. Yeah. Not lalikhona. Amehlo onwabo abheka ingakho ungalithola lihlele esihlahleni esibrown kodwa uma libheka amacabunga agreen liba green. Elazola maye khathayate. Sinjalo nathi pakisi singaba la ezweni but we are not of the world. Jesus. Sigijima simbhekile ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Silahlile isono nokuthi iBhayibheli lithi it so entangles sithandela kangaka. Jesus. Asivale. Oh Jesus. Asivale. Lenkazimulo le esebusweni bukaYesu. Bible lithi it's ever increasing. Yeah. Ikhula njalo. Jesus. Igraph yakumoya phela yithi. Yeah. Futhi ayithi. Igraph yakumoya ithi. Jesus. Yes. Ingakho impilo yakho nasiyilandela kahle siyakubona ukuthi awusafani na last year. Awusafani ngalesikhathi usanda ukusindiswa. Uya uba ne weight. Ngeke ngakhuluma I think na last night ngikhulumile lapha ehadini ngishumayela ngithi ibandla likaKristu ligain weight. I think sibe skinny for a long time. But we've lost weight for a long time. Let me say that. As a church, the person, the church, ecclesia. But I feel ukuthi sikwi season where the church, the woman, the bride is gaining weight. Somebody say I gain weight. So lenkazimulo le ayipheli. Lalela bayibalekele kaMose leka Kristu siyasondela. Jesus. Yes Lord. Leka Kristu siyasondela ekuseni ngo4. Hawu baba. Oh thank you Jesus. Into thy presence we come, not by the works we have done, but by the grace and the grace alone. Into thy presence we come. Now. Ngifuna sithandaze kanje. Kunobizo lwaphezulu oluthi khuphukelani la. Now ufunda Isambulo chapter 4. Yeah. That's how Jesus communicated with John. Yeah. What come up hither? Khuphukela la because kunezinto engifuna ukukubonisa zona. Nathi asizile nje just to a physical mountain. Si responda to that call. Uthi uNkulunkulu mina go tell them son. Kuthi ngithi let them come up hither. Let them come up. Let them come up. So now every time eBhayibhelini ubona uNkulunkulu abiza abantu, abiza isizwe, abiza amakhosi, abiza noma ubani, ambizele endaweni ephakeme. Yazi ukuthi akukho directional kodwa ku dimensional. Angisho direction yokuya phezulu ithi, but kumoya ayikunjalo. Uphezulu wakumoya kuwona lo ukubheka kanje, but it's a high place within. Mukhuluma ngentaba yendlu kaSimakade iqiniswe phi la? Isicongo sayo. Now ukhuphuka, ukhuphuka, kuba lula ukuyikhuphuka le uma ukwazi ukuyikhuphuka le. Angizwa. Akubi umsebenzi kwenyuka le yaseSanzwini uma ukwazi ukukhuphuka le. Le yendlu. Angisho iBhayibheli lithi wena uyindlu kaNkulunkulu. This your body is the temple of the Holy Ghost. Now uhlala la kuwe. Ungumuzi. URevelations 21 verses 3 uthi ngezwe izwi elikhulu livele esihlalweni lithi manje umuzi kaNkulunkulu usukubantu. uNkulunkulu uhlala la manje la. I-address kaNkulunkulu, physical address, yile ephambi kwami. You are God's physical address. Uhlala la, uhlala kuwe. Now uma sithi uyindlu kaNkulunkulu, bese prophet Isaiah chapter 2 athi intaba yendlu kaNkulunkulu iyoqiniswa ngey'nsuku zomagagula. Bhalwe Isaiah 2 lokhu uzokuthola. Ngazi kodwa ukuthi umagagula uzomthiwa, bhaliwe kwathiwa ngey'nsuku zokugcina. So nami ngibaliwe lapho, kuthiwa ngey'nsuku zomagagula intaba yendlu kaSimakade iyoqiniswa ngaphezu kwamagquma onke. Awu, ngiyawucela u-amen wokugcina at least. Amen. Now God uthi ke kuJohn, ngizokubonisa okuzowenzeka emva kwalokho, ngizokubonisa, but now angikwazi ukukubonisa ulapha. Kuyaxokozela ukhona, khulunywa indaba ukhona, kuyahletshwa ukhona, kudutshwa ukukhonza na udubile, kusondwa befundisi na ukhona. Uthi uNkulunkulu, cha cha cha, uma usaxokozela uselapha, kunezinto engengikwazi noma zingezakho, but angikwazi ukuzidalula lapha. Come up here. And uNkulunkulu la ukubizela to a place of openness, endaweni yokubhobokelana naye. Maritzburg Church, sibizelwe lapho, sibizelwe lapho. But now umbuzo wami uthi, are you willing to rise? Ngoba le ndlela le indlela yama risers. You keep rising. Sithi insizwa iphela amandla, nabasha bawa nokuwa, Isaiah 40:31. Bese wena nami, those who wait upon the Lord ba renew, bangezelwa amandla, then they rise up, they mount up on wings as eagles. They rise up, katolaha, they mount up every day. Kuwe ayikho ne blue Monday, akukho ne green Monday, ne green Wednesday, ne red Thursday. Kuwe every day is a sweet day, because every day with Jesus is sweeter than the day before. You keep rising, you keep rising, you keep rising. Somebody say, "I'm a riser." No, khuluma ungesabi, say, "I'm a riser." I'm a riser. So ke noma kwenzeka uzwe ngathi ziyashaya, uthi mfundisi lokhu ke kushaya kuqondene nami ngqo, kungishaya enyameni, lalela, akushayi wena. Uma uzwa ukuthi nakushayeka, uyazi ukuthi kumele wenzeni. Jesus. Hey, rise. You do not allow yourself to die with situations. You rise, you rise. Athi umbhalo wamaHebheru, labor to enter into his rest. Sebenzela ukungena ekuphumuleni kwakhe. You rise, you rise. Ah, uma sehla kule ntaba bazalwane, ngiyazi enyameni sibukeka ngathi siyehla, but I'm telling you, komoya siya rise. We are going higher. Uma ngabe kunama promotions obomthembela wona uNkulunkulu emsebenzini, ekhaya, kumabhizinisi, wherever, I declare in the name of Jesus, there is a rise, there is a rise, there is a rise, there is a rise. Jesus. Hallelujah. Izwi lenkosi lithi when men are cast down, Jesus. Uma abantu beshayekile, I think it's Job, ubani, uJob bani? 22, uJob 2 28, somewhere there, or Job 22 28, uthi, when men are cast down, you shall say there is a lifting up. Asambeni. When men are cast down, you shall say kunokuphakanyiswa, kunokuphakanyiswa. Ya, angazi ukuthi usesimweni sakhe isikhathi esingakanani, kodwa kunokuphakanyiswa. Ingelosi yasezulwini ikhona la, and ziningi zisebenza nje lo msebenzi wokuzophakamisa abantu. Uphakanyiselwaphi? Ku the risen glory. The glory has risen upon you. Ubuqaqawuli bukaYehova buthe chapha phezu kwakho. Siyathandaza. Ubuqaqawuli bukaYehova buthe chapha. Lalelani bazo, we rise above our circumstances. Sikhuphuka ngaphezu kwezimeko nezimo zethu. Yes, Lord. We are rising. Yes, Lord. Nazi indaba ezimnandi, mpostoli, mfundisi uPakisi, ukuthi the church in Pietermaritzburg Jesus. is rising. Yes, Lord. Sebafikile abathakathi, benza amabandla abo ngathi futhi ngathi they are pulling more crowds. Babadayisela amakhandlela, babadayisela izinto, kodwa kuneyindaba ezimnandi. Jesus. Sometimes ekaJehova inqoba ngathi yehlulwa, Yeah. kanti ila inqoba khona. Ungaze ubone ngathi sithule, ungaze ubone ngathi kugain amandla, kugain momentum lokuqoba umnyama, but I've got news for you. The church is rising, the church is rising. Bakhona indoda abangangelekelela bamemeze kanye nami bathi the church is rising, the church is rising. Ah, come on bazalwane, the church is rising. Asizokhuluma ngama fake prophets. Nalento yokukhuluma ngawo isikhathi sawo sesiphelile, sawukuthi nje siphonse le nduku yethu nathi. Haya mashana la la bayasheta. Ehe, ngoba nabo sebabonisile ukuthi ezabo ziyakwazi ukuphenduka zibe yinyoka, kodwa kunento ngenduku egcotshwe uNkulunkulu kaMose, kunento ngoba yona inamandla okugwina. Siphakame, sime ngenyawo, sivala amehlo, we are praying. Yes, Lord. Oh, Jesus. Uthi umprofeti Habakuki, ulwazi lwalenkazimulo luzogcwala umhlaba njengamanzi agcwalisa ulwandle. As the waters cover the sea. Thank you. As the waters cover the sea. Do you know ukuthi njalo uma ngiyoshumayela, I preach almost every day empilo yami, but njalo uma ngiyoshumayela, sometimes angithandaza umthandazo omude, ngilwa nalamagama nje athi, "As the waters cover the sea, Lord, as the waters cover the sea." Njengamanzi agcwalisa ulwandle. As the waters cover the sea, as the waters cover the sea, as the waters cover the sea. Mayazeke inkazimulo yakho as the waters cover the sea. Oh, Jesus. Ulwazi lwayo maligcwalisa umhlaba as the waters cover the sea. Hawu bazalwane, silivumba likaThixo. We are the fragrance of Christ, we are the sweet aroma. Rise, shine, for your light has come and the glory of the Lord has risen upon you. Muqedela lela verse lithi lapho ubumnyama obuthick bugcwalisa umhlaba, khanya kwasimakade, simakade uzokhanya, yena uyohlezi ekhanya nje phezu kwakho. When everyone akhala ngabo third wave nani nani, ngiyacela singabe sisayikhuluma nathi nje leyo nto le, ayisuko olimini lwethu, ayiconfesswe abanikazi bayo. Thina siconfesse lokho esikwaziyo, asikhulume izwi, asikhulume ukuphila, asikhulume inkazimulo, asikhulume le nkazimulo ethe chapha. Siyeke ososayensi bakhulume ezemedicine, siyeke abosopolitiki bakhulume ezepolitiki, nathi abezwi sikhulume izwi. Inkazimulo yakhe igcwele, igcwele amazulu. Apostoli, please. Hallelujah. Emashando Jesu. Awukwazi ke from this day. Awukwazi. Kuneslogan engivame kusisho la ensukwini, ngithi akusa ordinary. Awukwazi from this day ukuphinda ube ordinary. And awukwazi from this day ukuphila impilo ye-defeat. Kakho umuntu onamandla okuchithela akhe ibandla. Jabula bandla. Ngoba uvikelwe ngonamandla. Zonke zakho ke izitha. Yazisuse ichitha. Yazisuse ichitha. Uyazisuse ichitha. Uyazisuse ichitha. Uyazisuse ichitha. Khuphukelani la, khuphukelani la. Uyazisuse ichitha. Uyazihamba ekunqobeni from today. Awusanqotshwa wena. Okufuna ukunqoba wena kufuna kunqobe yena kuqala. Mkhulu ongakuwe kunaye osezulu. uNkulunkulu akayimise le ntaba. More great things will be born out of it. Jesus. Nani bazalwane ningakhathali. Ningadikibali. Ukukhuphukela kule ndawo. Kunamakhukhu ethu la. Ethi thina sesiyazi kusukela namhlanje ukuthi asikhuphuki sanizwile kodwa sikhuphukela kwi-dimension. Ngaze ngababongela even osisi bami who traveled from far away from Swaziland bezele ukuzostepa into this dimension. How can you remain the same? How can your life remain the same? Oh. Pastor Baba Myeni, please come and pray for us, Baba. Ukukhonza kwethu akukwazi ukuba normal. Asikwazi ukuqhubeka la sasikhona before COVID. Amasokisi akhuphukile manje. Ngiyamuzwa mina uJesu. Athi khuphukelani la. Come up hither.